Ndikulandireni okondedwa omvera mu dzina la Khristu Yesu, mwana wa Mulungu wamoyo, mfumu yopambana, mfumu yokhulupiririka, mfumu yoposa mafumu onse okhala dziko lapansi. Ndi mfumu yokhayi imene ili ya mtendere, ndi mfumu yokhayi imene ili mchiyanjano ndi anthu, ndi mfumu yokhayi yokumva mavuto a anthu, ndi mfumu yokhayi yokwanitsa thandizo kupereka mu nthawi yake, ndi mfumu yokhayi ili yolungama, ndi mfumu yokhayi imene ili yokhulupiririka. Ukayitenga mfumu imene kuyika mkati mwako, iwenso umakhala m'bale wolungama. Ndimafuna ndikupempheni, panokha simungachite kanthu, koma mfumu ikapezeka pa inu muchita kanthu. Nde ndifuna ndikulandireni mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. Mulungu Tate, Mulungu Mwana, Mulungu Mzimu Woyera ndiye khayo amene analipo, alipo ndipo adzakhala, chiyambi ndi malekezero a moyo. Ambuye akudalitseni okondedwa, makanso chifukwa cha tsiku limene Mulungu atipatsa. Okondedwa, lero ndi pa 14 Disembala 2024, tsiku Loweruka. Ndimemedze nonse amene lero mmakhala mu mkumano wakumulemekedza Ambuye. Takakumanani okondedwa omvera, takakumaneni m'bale, musajombe okondedwa. Ino mukajomba malo aja pamakhala mberewere, ndiye pafunikira ino mukapezeke. Ndikudziwa ndinu ama busy kwambiri, koma tsiku lokhalo limene munampatulira Yehova likhale lake, musamambere sikuli, muzikapezeka pa nyumbapo. Okondedwa omvera, muzikamulemekeza. Amamva chimwemwe Mulungu iniyo mukamapezeka nkumamulemekedza. Okondedwa omvera, Ambuye alemekezeke, Mulungu alemekezeke kwambiri. Kwa inu nonse amene munapanga chisankho chontumikira Mbuye, ndinu odala, andipitirizani, musatsiye chimenechi ayi, chili pa mtima pa Mulungu andi amachiwerengera Mulungu. Okondedwa, lero ndifuna ndikambe za kukhala pa unzache koma oyipa, unzache oyipa. Ku dziko kuno tili ndi anzathu amene timachedza nawo pa zolinga, chifukwa ukakhala ndi nzako pamakhala mkambirano. Ena mikambirano ya unzawo imakhala yoyipa, koma yena amamangirirana zinthu. Kuopsa kwa unzakewu mukachita koma popanda Mulungu umakhala owawa dzedi. Andi ngati pali anthu ambiri amene amaonongana ndi pachinzache, ngati anthu amampa kuchita nyasi ndi pachinzache, kumakhala zochitika zosiyanasiyana, komanso zina mwa izo zimakhala zoonongana. Kodi mmaonongana bwanji Yesu akakhala pachinzakeko palibe? Mukambirano mwanu mukakhala kuti Yesu samapezeka, andi inuyo amene mwapanga chinzakenu pa mtima panu Yesu simukumudziwa, pamakhala mavuto ambiri. Kuopsa kwa chinzake chichi, wina amasiyidwa ali m'mavuto, ali m'masauso, zake zitayima, zisakuyenda. Ndiye kuopsa kwa nzako, yakaona kuti zakozo zayima, amakhoza kukuthawa, umakhoza kudana naye, mumakhoza kusiya kuyenderana, mumakhoza kusiya kuvalirana zovala zofanana. Palitu chinzake chimene chimpaka ma uniform, ngati uniform, ndiye kuti chimene amayi awo avala ndiye kuti anzawo akuvala china, chimene aka abambo avala ndiye kuti anzawo akuvala, nyamatayo wavala yenzake yesu akuvala, msikanayo kumachita kuvala ngati matwini mapasa. Iyi okondedwa, unzache tu umenewu. Koma kuopsa kwa umenewo, ngati palibepo Mulungu, patalike pafupike mmazatosana bezala. Ndi chimene ndabweretsa m'bale lero, ndifuna ndichenjedze. Ngati ndinu muli ndi nzanu, kodi unzanu wanu unayambika pa dzina la Yesu? Kodi zimene mmakambirana Mulungu amapezeka? Kodi ndi zomangirirana? Kodi ndi thandizo? Okondedwa, tifuna tiwerenge buku la 2 Mafumu mutu namba 6, koma tiyambire pa ndime ya namba 24. Tiyambire pa ndime ya namba 24 lumbale, tiwerenga mavesi ochulukirapo, tifika ku ndime ya namba 31. Ambuye atithandize. Okondedwa, mawu osogolera kuti Alamu amangira Samariya misasa. Ambuye atithandize. Ndiwerenga Chichewa cha lero. Baibulo likunena kuti patapita nthawi Beni-Hadadi mfumu ya Aramu anasonkhanitsa gulu lake lonse la nkhondo napita kukazungulira mzinda wa Samariya. Mu mzinda wa Samariya munali njala yoopsa, ndipo taonani, Aaramu anawuzungulira mzindawu kwa nthawi yayitali, kotero kuti mutu wa bulu unkagulitsa ankagulitsa ndalama za siliva 80 ndipo magalamu 200 azitosi za nkhunda ankagulitsa pa mtengo wa masekeli 5. Pamene mfumu inkayenda pa khoma la mzindawo, mayi wina anafuwulira mfumuyo kuti, thandizeni mbuye wathu mfumu. Mfumu inayankha kuti, ngati Yehova sakuthandiza iwe, ine ndi thandizo lako ndingalipeze kuti kuchokera kumalo opunthira tirigu kodi? Kuchokera kumalo ophinyirira mphesa kodi? Pamenepo mfumuyo inamfunsa mayiyo kuti, kodi chakuvuta nchiyani? Iye anayankha kuti, mayi uyu anandiwuza kuti, bweretsa mwana wako kuti timudye lero, ndipo mmawa tidya mwana wanga. Choncho tinamphika mwana wanga ndi kumudya. Tsiku lotsatira lakelo ine ndinati, bweretsa mwana wako kuti timudye, koma iye anambisa mwana wakeyo. Mfumu itamva mawu awa, mayiyo inang'amba. Haleluya! Ndibwerezenso. Mfumu itamva mawu a mayiyo inang'amba mkanjo wake pamene inkayenda pa khoma. Anthu anayang'ana ndipo anaona zovala zamkati, pakuti inavala ziguduli. Mfumuyo inati, Mulungu andilange, andilange, andilange ngati ndikapanda kudula mutu wa Elisa mwana wa Safati lero. Atate, mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu, lilemekezeke dzina lanu. Ndinu wabwino, ndinu okhulupiririka, ndinu odzala ndi zifundo. Mulemekezeke polandira ulemu, matamando ndi malemekezo. Vumbulutso iliperekani Ambuye, tipatseni mawu anu ndipo tizamva, mu dzina la Khristu Yesu, amen. Okondedwa omvera, chinzake choyipa. Koma kumene kukuyambira nkhaniyo, okondedwa omvera, pakuoneka kuti china chake chikufuna kuchitika ku Samariya. China chake choopsa chifuna kugwera Samariya. Okondedwa omvera, pafunikira kuchitika chopweteka koma chowawa. Baibulo likuti patapita nthawi Beni-Hadadi mfumu ya ku Aramu anasonkhanitsa gulu lake la nkhondo. Anasonkhanitsa gulu lake la nkhondo. Cholinga chakusonkhanitsa gulu la nkhondo ili ndi kufuna kukadzungulira mzinda wa Samariya akachite nawo nkhondo. Beni-Hadadi ali m'malingaliro ofuna kukachita nkhondo ndi Samariya, afuna kukachita nkhondo ndi Israeli, afuna kukaumbuza Samariya, mfumu ya ku Aramu. Okondedwa, tamvetserani. Baibulo likuti mu mzinda mwa Samariya mmene amaganizira kuti akachite nawo nkuti muli njala koma yoopsa. Mu mzinda wa Samariya umene mfumu Beni-Hadadi akuuza asilikali ake, tizungulire Samariya, tikanthe Samariya, tiwononge Samariya, ndikuti msamariyamo muli njala yayikulu. Baibulo likuonetsera kuti njala imene idali msamariya inali yoopsa zedi. Okondedwa omvera, inali yoopsa zedi. Ndiye akuti taonani, Asamariya a Aramu anati azizungulira, azungulira mzindawu, andi kwa nthawi yayitali ali chizungulire, andi kotero kuti Baibulo likuonetsa kuti munagwa chinjala chachikulu chimene chinafika mutu wa bulu ankaugulitsa ndalama zokwanira 80, komanso makilogalamu azitosi za nkhunda amagulitsidwa pa mtengo wa masekeli 5. Okondedwa, njala imene inafika poti anthu amadya chitosi cha nkhunda chogula, osati chimanga kapena mpunga ayi, chogula osati tirigu kapena chinangwa ayi, chogula osati mbatata kapena mizimbe ayi, koma munthu akakhala ndalama chogula chake nkuti ichi ndifuna nkagule chitosi cha nkhuku ine, cha nkhunda, ine ndi ana anga tidye. Ndiye kuti ngati adya nyama amadya mitu ya bulu. Mzanga, bulu uja anthu amamkwera uja, amene uja anasanduka kukhala ndiwo, kolingana ndi mtundutu wa njala imene inagwa mSamariya. Komatu anthu awangopa Mulungu, yagwera bwanji njala? Okondedwa omvera, anthu akansiya Mulungu, anthu akanchokera Mulungu, anthu akasiya kunsamalira Mulungu, anthu akasiya kumamumvera Mulungu, chimene Mulungu amachita ndi kuwachokera. Akakuchokera ni mziko Mulungu, dzikolo limagubuduka. Akakuchokera ni mziko Mulungu, dzikolo limakhaula. Chili ngati Mulungu akachoka m'banja, banjalo limakhala losowa ulemu. Chifukwa chani? Mulungu sakupezeka amene amabweretsa ulemu m'banjalo. Banja akachoka Mulungu, mtendere umasowa m'banja. Kuteko m'balolo pa mpingo, Mulungu akangoti wachoka chifukwa cha nyasi zimene anthu mukuchita pamalopo, anthu mmangomenyanapo pamalopo, anthu mmangochita china chilichonse, sipakhala kupangani control, chifukwa amene amapanga controlyo wachoka. Ndiye dziko la Samariya alizungulira, akuti analizungulira kwa nthawi yayitali. Ndiye kuti palibe amene angatuluke kukachita malonda ake kunja, kungoyerekeza kuti atuluke aphedwa. Ndiye kuti ngati atazidya, azidya za mkati momo mu Samariyamu, palibe kutuluka, chifukwa akuti Aramu wazungulira Samariya yonse. Kodi pamene patulukira pati? Apita kuti? Okondedwa, tamvetserani. Ukakhala kuti wanchokera Mulungu, umadzunguliridwa ndi adani, and china chilichonse cha pamwe wako sichimatheka. Kuteko ukati utere upite mbali, imakanika. Ukati upite side na, zimakanika. Kuteko nyengo zako zimafika pa dry, pamene umafika pona kuti ndithe kudya china chilichonse. Kuteko mbali zina muzapeza Mulungu akachoka mdzikolo, ndi kuti olo azimayi kuvulira azibambo samaona vuto, chifukwa chimene amafuna apeze thandizo la lero. Dziko limene kuli njala, uhule umakhala waukulu kwambiri, and anthu ku dzikolo samaopa matenda. Okondedwa omvera, saopayi. Chifukwa chani? Amafuna tidyetse mimba, ndi amalolera china chilichonse chimene chingakhale choli chiliko bola kuti chitha kuwapatsa thandizo, amachivomeredza chimene chocho. Chifukwa chani, okondedwa? Dzikolo lakula ndi njala, ndi apa kuti olo chitosi anthu amachitenga kukhala chakudya, ndikumachiphika chimeja ndi ana anthu nkudya, chomadyera mutu wa bulu. Okondedwa omvera, iyi koma Mulungu atithandize. Zimene zinachitikiratu Samariya mwa anthu aja amene amaoneka kupemphera, koma chifukwa cha china chake chachitika chosemphana ndi Mulungu. Kodi okondedwa, mumadziwa kuti dziko lamaliyendetsa Mulungu? Kodi mmadziwa kuti moyo amawendetsa Mulungu? Koma tikangoti tachita mistake kuyambana ndi Mulungu amene amayendetsera moyo, pamakhala mavuto. Mavuto ake ndi amenewo. Kodi sindikunena ndi Afirika? Njala zina zimene zikutigwera, okondedwa omvera, sikulepheratu kwa zinthu kuti ife tikulephera, koma kuti tachimwa, tanchokera Mulungu. Pali zina, okondedwa omvera, tisamangolozana chala, tifufudze sitinanchokere Mulungu. Apatu kwagwa njala imene anthu akudya zitosi. Kodi njala imene singatigwere? Kodi njala imene sitingakumane nayo, yomafika pomadya zitosi? Kodi nchifukwa chani njala Mulungu angoivomereza ikhale mdzikomo, pamene anthu ena akumakwanisa kumapatsa chakudya? Mzanga, mbali ina yake imakhala dzikolo la mchimwira Mulungu. Tikumvana, okondedwa omvera? Ndiye Baibulo likunena kuti pamene mfumu inkayenda pa khoma la mzindawu, nkumene tikupita, okondedwa omvera, mayi wina anafuulira mfumuyo kuti, "Ndithandizeni, mbuye wanga mfumu." Mfumu ikumuyankha, mfumu inamuyankha kuti, "Ngati Yehova sakuthandiza iwe, ine thandizo langa ndingalipeze kuti? Kuchokera kumalo opunthirako tirigu kodi? Kuchokera kumalo ophinyirira mphesa kodi?" Mfumu tikumuyankha, akuyendayenda mfumu, nzeru zatha, alibe mtengo wogwira, mutu watsweka. Nzanga, njala imakupanga kukhala munthu waukali. And dziko limene kuli njala, anthu akamadziwa kuyankhula ndi samayankhula mopana, and ulemu umatha mdzikolo, chifukwa munthu ukamamumva, mzanga, ali ndi ulemu, ndiye kuti wakhuta. Ngati dzikolo mumamva kuti kaulemu kakupezeka, mafumu akulemekezedwa, azisogolera amalemekezedwa, ndiye kuti dzikolo anthu amakhuta, ali mchakudya. Koma mukadzangoona kuti dzikolo kuli njala, nzanga, aliyense lomwana amalankhula mwaukali. Dziko limene lolo amalankhula ifati njala imampatsa ukali, amalankhula, ndilibenso choti ndingalankhule china koposa nzingolankhula ukali, chifukwa kumalankhula mofasa nkuti m'mimba muli kanthu. Ngakhale kuti dziko likakhala njala, ndiye kuti pamakhala kuna kuti olo ulemu umakhoza kuchoka. Ulemu uja, m'bale, nkukhuta pena umene ujawo. Koma ukangoti njala yagwa pamalopo, pamakhala ulemu palibe. Ngati muli mnyumba, ndikuti abambolo ana amalankhulira, "Kodi inu ndi abambo athudi kapena ayi? Nanga mukuoneka ngati munakwatira mayi musanakonzeke bwanji?" Amalankhula ndi ana, kuwalankhula bambo, ana nkuma maboko, makolo nkumada kuti ana obala ife mukamalankhula choncho. Aliye tikudabwa wiki ino yachitatu koma sitikudya, tingokhalira kugonera mizimbe yopemphesanso. Ndiye tikuona ngati munatibereka koma musanakonzeke. Chichewa chimene chimalankhulira fati mkati mwa mimba mwa mnyamatayi, mwa mayi mulibe, mwa nyisikana mulibemo kanthu. Nzanga, dziko likangoti lalowedwa njala, ulemu umatha, banjalo limakhala osokonekera. Taoneni mayi mene amalankhulira, mwaone mayi amakhala ukali nthawi ina iliyonse. China chilichonse ukangowalankhula amakhala ndi ukali. "Ndigwira bwanji ntchito ndili njala? Unamona ndani munthu amene akugwira ntchito ali njala?" Kuti ulemu umatha, kulemekezana kumachoka. Ngati umamva mnyumba anthu kumasekererana nkumanyadilana, ndikuti muli kanthu, akuti akazungulira kumaona kuti tidya. Koma popanda kamene kumtendero masolo bambo pamene polo choti mungalankhule ndi amayi chimalephereka. Ndiye ndizalankhula zichani popeza koloweranso nane ndilibe? Okondedwa omvera, zina mwa izi zimachitika ifana kuti anthu ife tasemphana ndi Mulungu. Nde apa akunena kuti ali pamwamba akuzungulira chikhoma cha nyumba, cha chipata cha malo amene mfumu imakhala, akuti anamuona mzimayi akufula, andipofulira amafulira mfumu kuti, "Mundi ndikukufunani mfumu, ndifuna thandizo, ndifuna mundithandize mbuye wanga mfumu, ndasowa, ndathedwa nzeru, ndikusowa thandizo." Ndiye mfumu imamuyankha kuna kuti, "Ngati Yehova ati iwe sakuthandiza, ine ukuona ngati thandizo lako nkalipeza kuti?" Akuyankhazi mfumu ikuona ngati ikuyankha, ikuona ngati mbale mayi akuzapempha chakudya pamene mfumu yonso chakudya ilibe. Ndiye kumuza kuti, "Ineyo thandizo nkalitenga kuti?" Safuna kuyankha, kungoyankha zija za ukali zija. Munthu amene akudalira otithandiza munthu muzi muno ndekuti nda mfumu, koma mmene akuyankhira mfumu, wokondedwa omvera, zikuoneka kuti nawonso ali ndi ukali. Okondedwa, ndimafuna ndikupempheni, pafunikira Yesu basi. Zikafika apa mmangofunika muyang'anisise, kodi chatigwera ichi sitinamchimwira Mulungu? Nde atamuudza kuti, "Ine thandizo akapandatu kukuthandiza Yehova, ukuona kuti ine nkalipeza thandizo kuti kuchokera kumalo opunthirako tirigu kumene ukuona ngati nkapeze thandizo, kapena kumalo kumene timaphinyirirako mipesa? Kodi ukuona ngati kumene kumene tingakapeze kuthandizo? Ndikalipeza kuti thandizo lokuthandiza iwe ngati Yehova sakuthandiza? Mmene zafikira apa ndiye kuti othandiza kufunikira ndi Yehova, osati munthu mnzako. Kodi umadziwa mnzanga, pali nthawi ina yake ofuna Yehova? Amfumu amba kuntchulatu Yehova wawo, andi akuona kuti thandizo la munthu labwino liyenera kuchokera kwa Yehova. Kodi mumadziwa kuti thandizo labwino limene simupeza nalo mavuto, limene silikusautsani, limachokera kwa Yehova? Koma vuto anthu ifeyo Yehovayo timantulusa kunja, tizipanga zathu tokhatokha. Zosatira zake zimatibweretsera mavuto. Ndi akumufunsa mafumuwo, akuti mfumuyo inamfunsa mayiyo kuti, "Kodi chokuvuta nchiyani?" Iye anayankha kuti, "Mayi uyu anandiwuza kuti, 'Bweresa mwana wako kuti timudye lero, ndipo mawa tizadya mwana wanga.'" Chinzake chopanda Mulungu nchimenechi, chinzake choyipa. Ukondedwa omvera, mayi wina anabwera ndi nzake ochedzerana ponda pamponde. Ndiye pakuoneka kuti anthu awa aliyense anali mwana, anali mwana mzanga. Ndiye akuona dziko lili njala, ana aja poona amazionanso kuti izi zitakhala ndiwo titha kukhwatsula timasiku 2 titha kudya. Ndiye mayi wina akumuza nzake kuti, "Pokhala kuti wayiona njala inzanga?" Ali, "E, koma yavuta atu." Ali, "Ehe, ndiye ndimafuna kuti lero tiyambe kudya mwana wako, tindye mwana wako, timphe tindye. Tikamaliza kudya wakoyi, mawa tiyambe kudya wanga, koma wanga tidye mmawa, wakoyi tiyambe kudya." Eti mayi kuvomereza, anavomereza mfundo yabwino. Ine ndimafuna ndifutse kuti nonsenu muli ndi ana amayi, kodi sizikanatheka ngati mfundo inali yabwino kuna kuti, "Ine ndidya wanga indekha, iwenso udye wekha"? Chifukwa chani mayi akubwera ndi nzeru yona kuti tiyambe tadya wakoyi? Kodi pamene pa mayi nzakeyi sangazifutse mafutso, okondedwa, kapena kuna kuti, "Popeza tifuna nyama yochuluka, tiye tingophana onsewa, tiawunjike pamodzi, tizingodya"? Aa, koma kuti tiyambe wakoyi. Zosatira, mwana anaphedwa, mwana anadyibwa. Mala ache kuti ache akuti, "Aa, anzanga, ndabwera nkukumbuse, paja lero ndi lakotu loti timphe tidyenso. Paja wanga tadya zulo, tamaliza china chonse, tamaliza, watsala ngwakoyi." Okondedwa, tamvetserani, Baibulo likulankhula kuti atapita nampeza nzacho ja mwana wake wabisa, anambisa. Ngati lero lakupita kwa mfumu kukasuma, akasuma chifuna kuti nzache wambisira mwana, ndi afuna tamvumbulula pamene wabisa, ndi kuti mwana aphedwe adibwe. Mkucheza kusamakhale kumeneko, kumafunirana zinthu za nzako wina, iwe nkumangodya za nzako, za nzako, nzako yosamakudyera. Tiweneka tikhale pa chidyerano. Ndiye ndikudabwa, masiku onsewa, zaka zonsezi takhala pa chidyerano ndi mzangayi. Ngati ndimafika polimba mtima kuti nditha kupha chifukwa ndimadziwa kuti zambiri timadyerana, koma pana pokhapa wangodya wanga ikhayi, wakeyo wambisa. Ndifa ndabwera kuno, mfumu, ndabwera mfumu, mundithandize, nadya kale mwana wanga, ine ndakhala wamasiye ine, pamene zanga amene ndinadya naye anayambisayo wambisa mwana wake. Tamvetserani, Baibulo likunena kuti mfumu itamva chinthu ichi, ampe atithandize, mfumu itamva chinthu chimenechi, akuti mayi, chimene mayiyo analankhula, mfumuyo inang'amba mkanjo wake. Pamene inkayenda pa khoma, anthu anayang'ana ndipo anaona zovala zamkati, pakuti anavala chiguduli. Mfumu anafika povala chiguduli, chinankhuza. Kodi Samariya muno mwachitika zinthu zotere, zoyipa zotere? Anthu afika pomadyana anthu okhaokha. Mama, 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 mfumu inafika podziona kuti no, ndikuyeneka ndivule, ndivule chinkanjo changa choyenera kuvala mu nthawi ya ulemu, koma ndivale chiguduli kusonyeza kudzichepetsa, kusonyeza kugonja. Mulungu, taonani mmene zatigwera. Kumene chikundidabwitsa, chimene mfumu anayankha, chimene analankhula kuseri kwa nkhaniyi, chinandikhudza kwambiri, chifukwa anayamba kupanga udani ndi munthu wa Mulungu. Baibulo ndingoyimalizisa kuwerenga kuti mfumuyo inati, "Mulungu andilange, andilange kwambiri ndikapanda kudula mutu wa Elisa mwana wa Safati lero." Ngati kuti choyipachi wachiyambisa ndi Elisa, pamene Elisayi amawachenjeza mafumuwa. Koma vuto ndi mafumu samafuna kumamvera, mafumu samafuna kumamvera, kuderera anthu amene Mulungu anyamulisa katundu, polingana ndi kumaona amene akulankhula ichiyi alibe galimoto. Ife timayendera pa galimoto, timayendera makoma, timakhala ndi ma convoy, timakhala patsogolo, timakhala tikuyenda ndi asilikali, timakhala tikuyenda tili ndi nthumwi zathu. Andife timaoneka ngati tikakhala pa mpando timakhala pakatikati, mbali zina zima bodyguard, ndikuti tikuoneka ngati tili ndi mphamvu kwambiri. Uyu ndani Elisa umayenda yekha, alibe bodyguard, angalankhule chani chomveka kwa ife? Koma osadziwa kuti Elisa wanyamula maso a Mulungu, andi Mulungu akumakwanitsa kumuuza zoti alankhule ndi dziko. Koma dziko likachita makani ndi munthu wa Mulungu, dzikolo limawonongeka. Zotsatira zake mumamva kuda anthu a Mulungu. Taonani apa, atamva za mzimayiyi, chikupezeka kuti akuti, "Ngati lero sindidula mutu wake wa Elisa ine, ngati sindidula, Mulungu andilange." Ati kuzitemberera yekha, ndimpha Elisa. Koma osadziwa kuti Elisa akunena china chilichonse achiziwa. Zoti mfumu ikupanga upo kuti iphe Elisa, mfumu Elisa achiziwa, chifukwa Elisa yamalankhulidwa Mulungu mwa njira ina. Ndi kuti mfumu anatichenjezedwapo, koma chifukwa sanamvere, zotsatira zake zawogwera mpaka na anthu amba kudyana okhaokha, anthu amba kupangana ndi okhaokha. Okondedwa, chifukwa chakusamvera munthu wa Mulungu, malo mokapanga naye chiyanjano munthu wa Mulungu, akamuuza kuti funa kwa Mulungu wako tilape, akuti afuna asadule khosi la munthu wa Mulungu. Kodi mukadula mu khosi la munthu wa Mulungu, kodi mdziko mwanu mtendere upezeka? Lero anthu a Mulungu ambiri adulidwa makosi chifukwa cha ndalama zimene anthu mwapatsa kuti asalankhule chilungamo ku dziko. Pano ndikunena pano, chilungamo ku dziko lapansi chikusowa, pamene ana Mulungu onena chilungamo alipo. Koma chifukwa titathamangiridwa, tagwidwa pakhosi ndi ndalama, tapasidwa ndalama kuti tisalankhule chilungamo, zosatira dziko likuonongeka. Koma chilungamo chilipo, solution ilipo, yongofunikira kwa anthu kuti chikufunika apa tonse pamodzi tisonkhane, tilape ngati ziko, tivomereze tinachimwa, tinanthamangisa Mulungu mdziko mwathu, timwitanenso apezeke. Fakapezeka Mulungu, mtendere oyamba kupezeka. Malo mwake, okondedwa, timayamba kuchita zoyipa zodana ndi Mulungu. Ambuye atithandize. Ine sindimadabwa nkamaona kwambiri wopemphera kulowerera ndale. Ine sindimadabwa ayi, ndimadziwa kuti agwiridwa pakhosi. Akuphedwa ambiri opemphera. Chifukwa chani? Chilungamo chisowe, chisamalankhulidwe. Dzikoli Satana kulilamulira. Zosatira zake lero amene akulamula kwambiri Satana. Dziko likamalamulidwa Satana limatengedwa kukhala pa ukapolo. Sindidabwa dziko likamangokhetsa mwazi tsiku ndi tsiku. Chifukwa chani? Choyimisa kuti mwazi usamakhetsedwe chimakhala chathamangisidwa mdzikolo. Sindimadabwa ulongozi mene zimachitikira ngakhale dziko lakwathu. Ine sindimadabwa ifa ndimadziwa kuti dzikoli lampatusa Mulungu ayendere yake, ilo lipange mmene likuziwira. Zosatira ulo mizimu ya satanism imatenga mphamvu mwa ulamuliro wa nkumachite china chilichonse choyipa chimene angamachite. Ifa dzikolo Mulungu waliteteza, wachosedwa ifa cha tchimo la wanthu. Ambuye atithandize. Koma nkukamba za chinzake, okondedwa, ndikukamba za wina, ndikukamba pano. Taonani, mumakwanisa kumfotokozera mzanuja mavuto a m'banja lanu. Anthu ena anauzidwa kuti pamene pa mavuto mmene mwafotokozera, nzabwino kungwathamangisa abambowo. Kuli amuna ambiri amene akufuna akazi, atha kuzakukwatirani. Iyeyo nkumudabwa, ali mavuto ake nyumba, koma sanakuzeni mvuto lina lililonse lake la m'banja lake. Koma ineyo chikangochitika china chilichonse, ngakhale yakusowa chakudya kumene nyumba mwanu, mumathamanga kauza nzanu aja. Kodi mnakhulupirira bwanji, okondedwa omvera? Ndikukamba chinzake choyipa chimalimbikisana pa zoyipa. Zosatira zake mumakhoza kulimbikisana zodana ndi awo, ndikusamalankhulana ndi awo, ndikumacheza nokhanokha. Kuteko pali ena amakambirana zibwenzi. Kuteko ndikukamba pano ifa cha nzake wina amacheza ifa amatumikirana bwino. Andikufuna asaiziwa anthu ena, iwe ndi mzanga uzindisungira. Pano patha zaka 5, ndikukamba pano, mukumachita kudziwa kuti mzanga yali chibwenzi, andi chibwenzi yake ndi chakuti, ngakhala ali pa banja, ino nkukhala mtumiki wakenso matumikira. Kuteko akalandira ndalama mmasungira ndinuyo. Okondedwa, tamvetserani chimene chimachitika pa unzake koma oyipa, oyipa. Okondedwa mvera, kubwera pamaso amakhala ngati anthu abwino omakuchedzera. Ndikukamba mabanja ambiri pano, abambo ali mchibwenzi, nzawo amabwera pa khomoyo nkumakhala ngati ndi nzawo, amakunena na ini inde china chichonse. Mukakona mavuto nyumbamo achitika, mmakauza ini omwewo, osadziwa kuti zimene mwauza ini anu amakamuzaso nzawoyo. Anandibwereratu mkazi akoja, amazandusa zotere, anandibwerera mamuna koja, amazandusa zotere. Kuteko pamene polo chilichonse chimene mmakamba inu mmati mkakadandaula, koma chimakadzikabe kwa iyeyo. Muzadabwa ukali si ukutha. Okondedwa, zosatira zakamalimbikisana, tangonthamangisana, zipita ali mkwawo, inu mmasuke. Pano nkukamba pano, banja linatha chifukwa cha anzanu omwe aja mmacheza nawo aja. Wina ndikukamba anakutengera ndi nzako yemwe ocheza nawo, ovala nawo zovala zofanana, koma tsiku lina lake anagona ndi mkazi wako. Wina ndikukamba tsiku lina lake akutengera mkazi wako, akutengera mamuna wako. Kuteko kukhala ndi nzako ocheza nawo. Ambuye atithandize. Chifukwa chani zikuchitika izi? Palibepo Mulungu. Chinzako chokhala popandapo Mulungu, okondedwa, nchoyipa. Andi zimene mmakambirana zimakhalanso zoyipa, simmakambirana zabwino. Ena amacheza chifukwa cha miseche, amayankhula bwino, amamvana pakunena anzawo. Kuteko amakhoza kumachezerana osamasowana bwanji. Akafasa ndiye kuti ndi miseche yokhayokha, palibe kukambirana cha ufumu wa Mulungu, amakambirana za miseche. Koma ndikuti sizitha bwino, sizitha bwino. China chilichonse choyambika popanda Mulungu chimatha mopweteka kwambiri, chimatha moyaluka. Andi kusogolo kwake mukati mudane, mumadana moti simuzalankhula-nanso. Ndikuti aliyense amapita kuyipisa mbiri ya anzake. Chifukwa chani? Mwayamba ubale popanda Yesu. Pali chinzake chopanda Yesu. Chinzake chopanda Yesu ndi chimene tikuchiona apachi, chikutha moyipa. Apheredwa mwana, adyeredwa mwana. Ndikukamba pano, mayi, unali wamphamvu, umapemphera, zazikulu zimachitika, umakwera phiri, koma panopo unasiya chifukwa cha anzako amene unayamba kucheza nawo. Mpaka pano anakupangisa kukunikira ngati akuthandiza, nkukulesa kukwera phiri. Ena ndikukamba pano, chifukwa cha anzawo, anali anthu okhulupirika pamaso pa Mulungu, kandi zakhumi zawo amapereka, kandi zachifundo amathandiza, koma chifukwa cha anzawo ocheza nawo analimbikisa, pano pasangapangenso, anatsiya atawunikira, koma mwawononga kwambiri. Chinzake chopanda Yesu chimakuphera sogolo, chimakuphera mwana, umakhala wamasiye. Nzakoyo iye zake zikuyenda. Taonani, anakuthamangisirani, banja lanu linatha, koma iye lake lilipobe. Ndiye pena amakuza kuti unadandaula kwambiri mzanga, ndiye ndinakhudzika, nchifukwa ndinangokuza kuti unsiye. Pamene pamakhala kukuwululira za chimene iweyo iye amaganizira. Ena amakhala kusirira banja lanu, ena amakhala kuti amakondwera, amaona bwino ino amene mmachitira, iwo samaona bwino. Zosatira zake amakulimbikitsani, tangosiyani. Ndikamba pano, muli kumuzi, anakulimbikitsani kuti musiye mamuna wanu wabwinobwino uja ndi anzanu. Ndikamba pano, muli kumuzi, anakuudzani, ndikamba mwina ndi bambo wina, mkazi wabwinobwino Anakulimbikisa kuti utengane ndi hule, ndipo pano pa hule ali kukuzunza kwambiri. Mkazi amene samavuta ndi ndalama, koma lero watenga chima mkazi chimene chikukudzudza, akati ya saluni bwanji, ndikufuna sapato ya ndalama zakuti, foni ya ndalama zakuti, zimene ngakhale mkazi wako amadikire uchite. Lero bwanji mavuto ako zikuchitikiranji? Chinzake ochapanda Yesu. Ndikukamba mayi wina unali wabwinobwino, koma pano ampa moyo wa zibwenzi chifukwa cha chinzako. Nzibambo unali wabwinobwino, pano ampa kulezera chifukwa cha chinzako. Ndikukamba pano ambiri asokonekera chifukwa cha nzawo. Chifukwa chani? Ubale unzake wayambika koma popanda Yesu. Munaziwana bwanji ndi anzanu? Ni malo ati munakaziwana? Nanga mmakambirana zotani? Kodi zanu zikuyendabe? Ubwenzi okonda kumango kudyera, iyeyo zake zikukhala osadidwa, zimatheka bwanji, okondedwa omvera? Chinzake. Yesu yekha ndi amene ali ndi chinzake choyenerera. Okondedwa, ndikukamba pano wina banja lake lili gwede gwede, litha posachedwa chifukwa cha nzache. Amene akamba kucheza mpaka na usiku, alibe nthawi yokasamala banja. Okondedwa, chimene chija chimakhoza kuononga banja, chinzake chopanda Yesu nchoyipa, chimakhala ndi nsanje behind, chimaononga. Kuteko zina ukulimbikisidwa iwezo, sikuti akukulimbikisa akuyang'ana pena pake pali chabwino chimene chikukulondola, koma afuna usafikire ku chabwinocho. Zosatira amakulimbikisa kuchoyipa ndi cholinga ti ukumane nchoyipacho chiononge chabwino chako. Tikumvana, okondamvera? Amayi, munali bwinobwino tinuyo, munali munthu ofatsa kwambiri, wakhalidwe inuyo, andi anthu amakuyamikirani ngakhale kumudzi kumene munakwatiwako inuyo. Koma chifukwa munapeza nzanu opanda Mulungu konko, anakusinthani, anakuyipisirani mbiri yaba yabale akamamunayo. Pano pamumango zazala pamene ola oyipa ni nzanuyo. Afuna kuthesereni chinzake chabwino ndi abale ake amamuna wanu, afuna kuthesereni ubale wabwino ndi abale ake amkazi wanu. Kuteko pano mwamba kuloza abale ake amkazi wanu, mwamba kwalozazala. Koma poyamba mmakhala wabwino, koma mutangopeza nzanu wocheza naye kumeneko popanda Yesu, pano mwambazala, banja lamba gwede gwede. Nthawi yonse linali abwinobwino, koma mutangwamba ndi anzanu, banja gwede gwede, mtendere nyumba mungwankha makano okhaokha, banja gwede. Pano mwamba kulimba mtima fana kusani kuti iwe ngokhala mkazi usamangodalira mamuna mmodzi ayi. Galimoto sikhala imakhala ndi mataya 4, koma pa 4 ponso spare wheel imakhalapo, loti lina litaphulika ikire linali. Ndewe uli ndikukudabwa ngokhala ndi mamuna mmodzi, kodi ukuona ngati zina zimene ukufuna pamwako zigula ndi chani? Zosatira mzimayi watengeka, wayamba chibwenzi. Tamvetsera, funa kuthesere banja amene chinzake chopanda Yesu amakulimbikisa kuzoyipa, amakulimbikisa kuzoyipa. Koma ndimafuna ndikuze kuti palibe chimene chinakhalapo chinzake chopanda Mulungu ndikukhala chamuyaya, chimatha, chifukwa Satana kwake ndikuba, kupha ndikuononga. Mzimayi uyu ndekuti sazayenderananso ndi nzache uyuyu, ndekuti ubale watha. Koma kuopsa kwakuti ubale ukutha, koma mwana wake atafa. Ndikukampache mwana wanu mwa inu sanafe, amene ndi Yesu. Mutampa kucheza ndi anzanu, mutampa chiyanjano ndi anzanu, mapemphero mmene mmapemphera zulo, Mulungu nkumakulankhulani, pano ndi ubale umene mwapanga ndi anzanu, kodi mukupempherabe? Phiri mukumakwera? Poyamba mmakweratu phiri, simaliso wainu. Poyamba mmasala zakudya, mmakhala ndi nthawi ya pemphero, mmalowa mu intercession. Pano zingachitike chifukwa chani? Ndili kwa nzanga, ndikacheza ndi nzanga. Amakulimbikisani zotani? Popeza nthawi zambiri zimene makakambirana ndi nzanuyo nzopanda munthu fa. Mukanakhala mmalimbikisana za Mulungu, ndikuti pano nonse mukuyenda limodzi ulendo ku nyumba ya Mulungu kapemphera. Ndimafuna ndikuchenjezeni, ubale opanda Yesu, chinzake chopanda Yesu chimawononga, andi ambiri awonongeka, ngakhala azibusa ambiri. Chinzake choyamba chifukwa cha miseche, kumanena abusa anzawo, kumayankhula zoyipa za abusa anzawo. Azibusa ambiri anaphesa mwana awo, anadya mwana ake nkukamba za Yesu. Wokondedwa okhala mwa inu, pano mukutumikira utumiki wa mphamvu zanu osati za Mulungu. Chifukwa chani? Chamoyo chanu munadya, anabweresa maboza, anakudyetserani chamoyo chake. Koma kuopsa kwati nzanuyo watsunga chamoyo chake. Ndifakelero zambiri zimene timalankhula muzafufuze. Ino mutha kukhala munthu wodandaula kwambiri, kundandaula nzanu, koma musadabwe kuti nzanu sabwera nkuzakudandaulirani. Chifukwa chani? Zimakhala bwanji? Kodi iye samakumana mavuto? Ayi, koma lini mzimu wopirira. Ino mukhala muli mvuto, muli zibe mzimu wopirira, ndiye sosati zakamauzani kuti tangophani chimenecho, iphani. Ndiye mmathamangisa mamuna wabwinobwino, mmathamangisa mkazi wabwinobwino. Zosatira zake mmakhala mmavuto, mmakhala inuyo. Apapa akuvutika ndani? Mwamona mayi uja sanapite kwa mfumu, wapita ndi uyu wadyeredwa mwanayi. Chifukwa chani? Akhala pa ukapolo chifukwa sanayang'anire kupanga chinzake. Yang'anirani lero, mupange chinzake ndi anthu okhawo Amene ali ndi Yesu, mwa iwo muzipezeka thandizo la mawu a Mulungu, osati za dziko. Akuwonongani. Ambuye akudalitseni, mukhale ndi tsiku lopambana. Mwakoma nonse mu dzina la Khristu Yesu. Tikumanenso mawa ngati ngotositika. Amen.